Mɛn go̱rɛ bä ruac thi̱n. Ɔ kui̱ lat la ji̱n mi nɛn ni naath ni ti la̱t ti lɛt ti kä maktab wala lɛt ni gua̱a̱th. Kɛnɛ nɛy tin ti duli gɔ̱r. Mi nɛni jɛ mi ca cäŋ kä 5, bikɛ guic tɛ lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ca cäŋ kä 5 go̱r kɛn ɔ bikɛ lɔ̱ŋ. Kɛn nhɔk ɔ bikɛ lɔ̱ŋ. But mi ca on Sunday, bikɛ feel disappointed. Nɔmɔ nyothɛ jɛ di, nyothɛ jɛ thil ram mi nhɔk la̱t. Naturally. Kiɛ thil ram mi nhɔk gua̱a̱r naturally. Ɛ jɛn ɣöö di ran force ni rɔɔdɛ. Puɔ̱ny ran tëëkɛ rɛw ti nyiny tëëkɛ kui̱ kɛl go̱o̱r ɣöö dee nyuur baaŋ. Kui̱ nyuankä. Bi rɔ kulɛ force kä ɣöö bi wä thi̱n. Ci nhɔk pa̱ny, but guici jɛ very important ni nuɔ̱n ni bi yi̱k lar ni mɔ bi rɔ force. Ala ran force rɔ kärɔa. Ala ran ruacɛ kɛn puɔ̱nydɛ kärɔadɛ. Thilɛ ram mi ci Kuoth cak la wä nɛnɛ i̱ nhɔk lat kiɛ ram mi la lazy. Ram min ba kulɛ cɔl i̱ lazy ɣöö mi ci kui̱ nyuankä cɛ ji̱ dominate ci rɔ thɔl ko̱n nɛnɛ bi rɔ force kɛ ɣöö bi duɔr rɔ lat. Ci ɛn kä analysis dä thilɛ ram mi ci Kuoth cak la wä nɛnɛ lazy kä thilɛ ram mi ci Kuoth cak la wä nɛnɛ hard worker. Ɣöö mi luäŋ rɔ kɛ kurɛ force. Therefore ni diaal in guiy yɛn kɛ lät. Ci ɣöö nhɔk ran, go̱o̱r ran ɣöö dee lɔ̱ŋ, dee nyuur baŋ, dee tɔ̱ɔ̱c, dee ŋu lɛl. Ɣöö go̱o̱r ran ɣöö nɛnɛ cɛ bi cieŋ kɛ ciaŋ lɛ. Bɛ rɔ yik force kɛ ɣöö bɛ lät. Ni diaal force nan rɔ̱diɛn. The same thing, mɛni cäŋ a ko̱r. Ko̱r dan la yieth dee ni tekɛ wäth pa̱ny, duuni ɣöö ri̱w nɛɛni ti ŋuan. Thil ram mi nhɔk lia̱a̱. Ran a force ni rɔ ko a very important mi lat mɛn bä yi̱k wä thi̱n. Bä tëk di thop mi nɛn ram mi cäŋ a wäth mi ca moc kɛ buɔt. Ta̱a̱n jäkä jɛ bec kɛ jɛ la ja ŋäc ji̱ wä nɛ jäkä jɛ bec. But force ni rɔ thil ram mi dee mi lar nɛ ŋakä mɛ nhɔk lia̱a̱ kiɛ ram mi cɛ dual, thil ram mi ci dual cäŋ a jɛn wäth la dual. I remember mi dan tëëk wut, general. Mi cɔali General Ailom, gat Tigray. Jɛn ɛ general mi wäth ɛlɔ̱ŋ guäthä, kä ŋäcɛ tɛr ko̱r. Guic kɛ ni wä ca dualɛ. One day, ca thiec, ca interview, mi kanɛ ni näk. Ca jiök i̱ ji̱n tëëkɛ time mi ci mi dual kɛ jɛ. Raan jiök i̱ yes, ɛn ɛ dual. Te guäth ŋuan lan dual thi̱n. Cɛ wa I remember tëëk, ko̱r kɛl mi cä kɔn dual thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ko̱r wec mi cɔal Adigrat. Käp kɛn, kumɛ Mengistu Haile Mariam käp kɛn ɛ ko̱r. Guam mɔ ca jak. Kɛn ɛ nɛɛkɛ ko̱r bi kɛn area bi kɛn ɛ spy bi kɛn ɛ guic. Mi ca jak ɔ, mi cɛ wä, cikɛ duɔ̱ɔ̱r wä jek, ca kal ɛlɔ̱ŋ, ca puɔl di̱t tɛt kä tëëkɛ di bam ti di̱t. La ɣɔw ti mi ti di̱t ti ŋuan thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä dec di̱t. A mi cɛ luny jɔk, cɛ na jiök duɔ̱ɔ̱r ca tɛt ɛlɔ̱ŋ. A kä ti mi ti di̱t thi̱n, kɛ dec mi di̱t thi̱n. A mɛni mi ca yɔ talimat, ɣöö nɛnɛ bi yiëk wä, bi yɔ̱a̱n mac wä jɔ. Jɛn mi cä ben, jɛn mi tëë cä nɛn, kɛn i̱ dee jɛ cä nɛn kɛ puɔl ti kɔn kɛ di bamni. Jɛn i̱ kapdɛ kɛ ko̱r, jɛn i̱ cɛ cukɛ puɔ̱ny i̱ cukɛ lo̱k ni jal. La wä cɛ lath ni a pa̱ny ni kɛ lath ni mi lath ni, la wä cɛ dual ɛlɔ̱ŋ. Jɛn i̱ mɛn i̱ mɛn cɛ, ci gar mi jek tekɛ kɛɛl. Gat ram rɔ moc kɛ jiath ca duäc. Wä kɛn ti gir ni tekɛ culture mi cikɛ duŋ nuɔr wä mi ci dual ko̱r la ya duäc. Jɛn mɛn mɛn ca duäc. Cu kulɛ kɛc kɛ ya duäc. Jɛn cu kɛn däk wec ɛmɔ. Therefore la ran force ni rɔɔdɛ. Thilɛ mi gɔaa, thilɛ human being mi la guɔth ɛlɔ̱ŋ mi lo̱k tëkdɛ. Thilɛ human being mi nhɔk, mi lo̱k ɣän nɛ, i̱ to, i̱ belong. But force raan rɔɔdɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi rɔ yi̱k force. Jɛn bi kulɛ survive. Nɛn yɛn ɛ nɛy ti kɔn cɔal ɣöö ria̱ŋ ria̱ŋ. Ci raan ji̱ force ni rɔ mɛni ta̱a̱n cua lɔ nɛ lɛ deserving bä mi tɔ̱ wi̱i̱ kuaku guiɛ ni di riɛŋ. Jiɛn kɛ karam mi ci tik de sacrifice ni wal. Cɛ enjoyment cɛ sacrifice ɛn wä bɛ cieŋ kɛ bi mi gua bɛ kuän mi gua cam bɛ tɔc gua mi gua tɔk in diaal yɛ kɛ päl cɛ go̱rɛ bɛ duɔl kɛ kui̱ tekä. Ɛ jɛn lat dee kualɛ ben enjoy dɔ ɛ gaatkɛ kɛnɛ gaat gankɛ. Therefore human being ɛn raan ruac rɔ kärɔa. La puɔ̱nydu kärɔa bi rɔ yi̱k bo̱th kärɔa. Mi ci puɔ̱nydu dee nyuɛn bi rɔ kɛp kɛ buɔ̱m ya la̱tdä. Jɛn tekɛ tekɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Therefore thilɛ ram mi nhɔk go̱o̱r nɛn i̱ cɛ dee lɔ̱ŋ kä thilɛ ram mi nhɔk go̱o̱r nɛn thilɛ ram mi lo̱k go̱o̱r dee lɔ̱ŋ kä thilɛ ram mi nhɔk go̱o̱r dee li̱w. Ɛn raan la force ni rɔɔdɛ kɔ bi duɔl lat thilɛ ram mi nhɔk go̱o̱r bä bi dee tekɛ tɛr.